Damai ni dia batana sumurong siya sa luhod na roha. Ima na mga ramot iyati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amin. Oras mga kita. Tabuk ka mabibelta. At ani di bata barita na uli na marsaor di tungat-tungat ta di minggu ta sa darion minggu parjulo dung Trinitatis. Laos di patupa huriata pesta pareheo remaja na posubulong di bagasa tahun transformasyon. Papartung natin nurpukon ni huriata nung tarsulati di acara tai siyan Evangelium Lukas biduwalu mamuka may siyan ayat 20 sa 1:30 siya. Di Bibel nami halaman siya pulusana pada nay baru. Hulangi hami madok Evangelium Lukas biduwalu mamuka may siya ayat 26 sa 1:30 siya. Puja hami madit matungata payo di utamuma di rohamu. Marlayar na sida tuluat Gadara todokon ni luat Galilea. Asadung tardarat ibana dapat sama sadahalak isini hutai partod di nahodar. Nungana niya leleng na dang olo be marabit. Jala dang olo miya di jabu. Dia kaparbada do ibana. Alai di ida Jesus mangangguhi maibana manukap di jolona. Jala guguma suarana madok. Marhua ho tuau Jesus anak ni debata nasutibul. Welek-elek ko unang awarsahi. Ay didoko Jesus do tordina hodari ruar siya jolmai. Nunga jot di soroi ibana. Gabe diratei jala dibiakon halak ibana laho mangaramoti. Alai dirapui tod diido akai hoti. Jala dihida-hida ibana tu halongonan. Di suku Jesus maibana. Ay si guarmu. Gabe di dokma loksado guarhu. Ay torop dotod di najahat sorang tu ibana. Laos dielek-elek nasida ibana unang dipaksa nasida turut tu banua toru. Layadong madisi dirobeani babi sapunguan na balga. Nama japali gabe di pangido asa di loas nasida mamongoti akai. Jadi dioloi ma. Gabe ruar ma todi najahati siya jolmai. Dibongoti ma kababii. Jadi marbubur ma nasapunguan babii sian rura tu tao. Laos mate mogap. Alai dung diida aka parmahani namasay. Mapurus manasida di baritaho may di huta dohot dia kaladang. Gabe ruar manasida marnida naong masay. Didapotton ma Jesus. Jadi jupang nasida mahalak na jahati marabit. Jala marroha. Hudul di labung pat ni Jesus. Jadi hatahutam ma nasida. Alayaka namar nida saido pabuahot tu nasida pangalahoni. Hamamalum ni nani sorangan niaka toddi nakodari. Jadi dielek-elek saluhut pangisi ni luat humaliang Gadara maibana. Asa sumurut sian nasida. Ay biyahato sitududo nasida. Laos bongot tu parau maibana laho mulak. Dielek-elek halak na tinadikon ni toddi na jahatido ibana. Naing donganan na ibana niyan. Alay di palaho do ibana nin nama. Muli maho tu jabum. Pajozor masa luhut na binahin ni debatatu ho. Jadi laho do ibana. Di barita homma di sadok hutai.
nasa nabi nahin ni Jesus tu ibana. Ido hatani tu hata barita nauli na marsaur di tonga-tongata di mingguta sadari. Pamua panami na nami nang naposabulong do sikola minggu. Ratano pe parningotan nami dia kapar saurata di tonga-tonga ni Huriau. Molotung pe adong na mungkin lupa marga, lupa goar. Hal na wajar doi ay nung nga di atas 50 tahun. Di parjupangatta sa darion matcailas rohanami. Songon nahya manguluhod di resoton at dorang pagaran ni Seyagul. Huidahami do parsitutuom muna dia kapakobasyon. Huidahami do parsitutuom muna dia kapelayanan. Huidahami do parsitutuom muna nang di na membangun partodion niaka ianakon nang generasi penerus. Diopas minggu tasadarion dipakulingi hatani debata hita marihite-hite na di pamalum Yesus di huta Gadara todong ni Galilea sahalak na kerasukan setan nasai didodoni si bolis ibana jala di patorang di bagasa turpukon pola do dibiakon alai morado dirapui akka tali pangihot nai gabelau maibana tu kuburan di si maibana tinggal jalamian alai di nama mulu si Yesus takasdo marhite-hite pamakulingon ni si bolisi marhuaho roh Tuhan. Adong do sa sitong na nabuhi berengota di tonga-tonga ni turpukon komunikasi na takas marhite Yesus dohot si bolis di suku Yesus maaise si Leon na marlapatan takas do di bagasa turpuki loksa ay torop tod di na jahat sorang tuibana tod di na hodar laos dielek-elek do Yesus asaw nang dipabali alayadong madisibabi sa punguan di pahaluar ma si bolis di pahaluar ma tod di na hodar tod di na jahat sian sahalak doli-doli gabe masuk ma tu babi jala marbubur ma babi itu laut laos ma tema di pabuak kaparmaham ma tuaka sahutana Roma nasida marnida nunga hudul-hudul di si ima doli-doli naung malua naung haluar tod di nakodari jala didok di tonga-tonga ni turpukon di nanaing lao Yesus di pangido ibana asadohot ibana maddonga ni Yesus alai dia et parpudi didok lahomaho mulima tujabu ido turbukata ni debata barita nauli molo tasulikit marihite-hite bibelo di tonga-tonga ni parsaurat tadong tolu naboy tauhon marihite-hite turbukon na parjolo otoritas dan kuasa Yesus atas roh jahat. Waso dohot hagugon ni Yesus laho palauhon toddi nakodari
ido naing para taratauta di bagasan parminggota sadario. Namang inang molo dihatai tot dinahodar di pangatusion ni halak batak ima sibulis. Molo tabereng sian sudut budaya di pangatusion ni halak batak di dok mai begu. Hampir sudido zolma mabiar nuaing tu begu. Mola namang siuta barat do na sa mabir tu begu de. Mabir do mamang dang mabir amo kan ala na yung patsiw ni mana gabi so mabir di mana nga patsiw nung nga patsiw na din dia ubad ng hudoko kami amang songoni ala terpola do kehidupan ni halak batak di pangajarion dohot dia kasoso-soso. Da nak pwede itongan ibagas di doi. Awas nanti ada di situ. Hola jugul sahala da nak gabido mabahin pangajarion asaso ibana. Jala beda do di huta di bona pasogit dohot nang di kota. Ditiki mangulah kami di parapat adong mamadabu mobil. Mungkin alani namod odok. Bagas tutoru maul dibuat anggo halak kita mabirdo. Alay pas adong disi halak bule. Dang mabir ibana nang kotik. Ay dang ditadda na siday. Dang dong biar na. Dang dong nanggo dia di do ibana. Sian bulus di rohana nang pedao. Anggo akatim sarna di sini, marsi babale bialia koma. Alay sada hulapati di si. Memang dang nasotahan napasna, ala ni biar na do manangahan do namasa di toro di naruhan. Di tonga-tonga ni turpukon di patuduhon, ala di gosa-gosa sibolis tot di nahodari sahalak doli-doli. Di patuduho Jesus do huasona jalan na humebat di tonga-tonga di turpukon si bolisido mamakuli ni Jesus. Itu karena ada otoritas dan kuasa. Contohnya songonon molo marsahala do zolma berpengaruh doi tu sude nahumalia. Molo marsahala do pimpinan berpengaruh doi tu sudi bawahan. Molo marsahala do uluan berpengaruh doi tu sudi nani bimbingna. Di tonga-tonga ni turpukon molo taida sasitongna di bagasa pangatusion marihite si Lukas Gadara molo didok di si godang tot di nahodar masuk tu jala didok kon loksa. Sadahal na boy berengot di tonga-tonga ni turpukon tempati dipikiri col magudang di siak katot di nahodar. Ido na didok na Gadara di bahasa Indonesia didok ko gerasa. Di bolus Yesus may dungi di pamalum jala di pahaluar Yesus matot di nahodari siya doli-doli. Dia do naboy berengot tadi siya manginang. Anggo di turpukot takasya do otoritas ni Jesus. Naboy padaohon, naboy pahaluarhon, naboy palaohon tot di nahodari. Rajumi maamanginang. Dang moru sahatu bason tot di nahodar dohot tot di najahat di tonga-tonga ni parmuluota. Rajumi maamang di tonga-tonga ni humaliang tado godang katot di nahodari. Di tonga-tonga ni humaliang tado ado ngakatot di najahati.
Di tonga-tonga ni akapar saurat tadoadong akatot dina jahati. Di dia pehita maringana, di dia pehita mangulahon. Nanaing dohonon niturpukon. Dimanapun kita duduk, bahkan dimanapun kita istirahat, di situ ada roh jahat yang mungkin mampu mempengaruhi kehidupan kita, yang mungkin mampu membuat kita melenceng dalam kondisi spiritual. Laos ido nata aku hod di bagasa sadarion. Jakoma Yesus marhite otoritasna. Asa marguguho mangano sigurisi. Pamanginang dan pola tarajumi sa sitong na di pertambahan ni kemajuan zamanon, di pertambahan na lam canggih di sudena lini kehidupata, laos di hido nang martaba todi na jahat todi na hudar. Buido dang tarajumi sahat tutongan ibagas tabuan todi na hudari. Bui dodang tarajumi sahat tu anak kon tabuat todi na hudari. Adong ma nata pikiri di luar, adong ma nata parsita di luar, alay dang tuntasi gabi tujabu ma panobosan, gabi di tonga-tonga di rumah tangga ma panobosan. Ingot ma manginang otoritas Yesus mampu mengusir roh jahat. Dia do nanang dohonon na di siamang dina rundut roham dina masuk tot dina hodar tu bagasa roha nang pikiranmu dan mampu hola ho mangalo isi kadirimu. Apapun setarata yang mungkin kita jalani dalam hidup ini, dalam keilmuan yang canggih sekarang, tidak akan mungkin mampu mengusir roh jahat. Tapi kita yakini melalui firman ini, hanya Tuhan punya otoritas. Karena itu orang-orang yang bersama dengan Tuhan, orang-orang yang hidupnya bergandengan tangan dengan Tuhan, ingat, bukan harta yang paling menonjol dalam hidupmu, tapi kamu tidak pernah mampu diperdaya oleh iblis. Amin. Molotung rape hoganu pari tu debata. Molotung rape hoganu pari doho tuhatai. Yang menonjol bukan jabatanmu, yang menonjol bukan harta kekayaanmu, yang menonjol bukan materi yang kau miliki, tapi yang menonjol dalam hidup orang yang percaya bersama dengan Tuhan Yesus. Iblis jauh dan akan kalah. Lani dohonon nami ramang inang anggota ringo tidak dana kapalagi na posahulung di son. Berikan banyak ilmu, berikan banyak pengetahuan, berikan banyak pendidikan, tapi jangan lupa penekanan yang paling penting seperti dalam firman ini, hanya Tuhanlah yang mampu mengusir roh jahat todi nahudari. Adong luhiasa ada berita mardomak puda. Onak ka mutihan argado. Marsuali ma ama dohot ina. Di jauh. Nuaing gudang don persoalan hon. Mololam di jahai hamu buku. Dakkola persoalan materi binuaing perbadaan ni namar keluarga. Mana persoalan selfie. Lani jaga-jaga hamu unang saymar selfie amat tay tubok roy na tay hol na mar selfie se maus di pasingo tay urang si mar selfie ko moloy gareja ingot mahaho modo molo di gareja ingot ma hapat tunod do dang dapot hasadaw ni rohani nasida dungi marbada ma. Setiap pajupang
Tahu marsialusan, setiap pajupang tahu marsialusan. Tama na sida tu jauh ni pandita. Amang dakku bawa tabe songo dia keluarga kon. Sai hudok kon unang marselpi, alai se marselpi. Duku pasingot ibana asal jumpa kami tahu marsoal. Duku pasingot ibana asal jumpa kami tahu marsoal. Lau mapaditay dibuat ma sian kamarna adong sio sopo-sopon. Idok ma tu amat tay, hola jumpa kono doh inang itoro copo ma. Maksud tu bobodo. Alay supanagaman na Roma musay nangi madapot to patita. Amang najuda sa namatakon ay Marcel Pipeyoray. Didok paditay ay nasing dotong selfie ni nang saydang ditiki na inang Marcelpi. Tugareja pe holan na Marcelpi, tugareja pe holan na Marcelpi. Ibuak mamusay siya kamar. Molo paju pa kono doa mata oma pitor ngat. Paju pang mahalagi holan neng ro amat tay ngay siriyahon. Inatay pe holan itu tu ngay buat ibana. Rak mangalak kong mahalaki. Gabidang marsowan be. Neng dohonok ko amang inang. Ciri orang yang benar-benar diami oleh Tuhan. Tanpa melakukan itu pun. Karena hati kita benar-benar menerima Tuhan. Tidak akan mungkin terjadi hal-hal yang tidak diinginkan Tuhan. Nagumodang dosa sitong na di portibion mangarajai rohata. Nagumodang dosa sitong na di portibion menguasai segala gerak dan pikiran-pikiran kita. Molo diturpukon di patorang otoritas Yesus mampu menaklukkan bukan hanya iblis. Molo di bagasan turpuk di jolo di pamenak Tuhan Yesus laut. Sada na boy berengot tadi si molo adong magalubang di ngolum, molo adong matot di nahodar di ngolum. Ingot ma hola Jesus do na pataluhoni, jalo ma Jesus ganupari, jakom matot di ganupari, dito ngani ngolum, dito ngani ulawmu, dito ngani bagasmu, unang bakolho majalo Jesusi ay ibana do hagugoon. Na boy manaluhon akka subian ni si bolis dohot tadi nahuda. Di sada buku ujahami do taringot pemahaman ni Martin Luther tentang nyanyian. Martin Luther mengatakan setiap kita bernyanyi iblis akan lari. Alai dangit de pihak ketiga to. Dangit de ikom mate ni tangakku. Ate. Edde dia do. Lagu buku edde dohot lagu rohani. Pemahaman Martin Luther setiap orang bernyanyi. Setiap orang mengumandangkan puji-pujian. Apalagi mason kurnina mo bitangon. Molopola tiap hari halakon merkur ninarohaku sebelum berangkat lau karejo. Dakolan usai pasu-pasui bajir. Dakolan usai dah bajir. Baik kamu madingolubuna songoni. Setiap pagi kumandangkan nyanyian, setiap pagi berdoa, setiap pagi renungkan firman Tuhan. Ingat bukan hanya iblis lari, tapi berkat-berkat sukacita. Ay monodunglas rohani jol maganupari ngotamuma. Ido na tumibo si jalo ota di bagasa ka kristenota. Kusuko maju hamui ahan na tumibo na ng jalota harwa. Di bagasa nguluon nain. Ahan na tumibo hoy nang bursilalahi. Ay sokon na
Ano na tumibo? Sukacita, iya. Sotong dirajumi amu amang dia na tumibo di tonga-tonga ni ngolum molo halak kristek ko. Ay di baga salas ni roha do margugo jol mamangalulingolu. Di baga salas ni roha do jol maboy majalo pasu-pasu. Molo dudu do bagi-bagi ibaya ko kamu majo. Hera lobi songon pimpinan ni negara tahun rudu ni pikiranmu lako madala ni ngolu-ngoluon. Balas Muhammad paroni yakana uli na dinggani. Alanira na boy do honotta molo jong-jong ngolutta marhite-hite na marhatopoton. Sukacita yang luar biasa itulah sebenarnya perlu kita miliki setiap hari. Anggapan kami orang yang bersuka cita dalam kehidupannya dimulai dari sejak dia bangun, pasti itu membuat kekuatan yang luar biasa. Molo rudut pe pikiranmu, molo adong pe nasi narihommu, molo adong pe akka persoalanmu se jupangmu di perdalanani. Ciri orang yang bersuka cita, dia mampu mencari solusi sesuai dengan keinginan Tuhan. Napa dua hosiat turpu kontakas di dok. Hobar tu teologi ni si Lukas. Lukas mau menggambarkan bahwa Yesus sangat perhatian dengan orang-orang kecil. Lukas sangat memperhatikan orang-orang yang lemah. Lukas sangat memperhatikan dalam pelayanan Yesus. Yesus menunjukkan bahwa hatinya tergerak kepada orang-orang yang mungkin terpinggirkan. Terlumobima nagino sagosani sigolis. Ini merupakan panggilan kita yang harus benar-benar kita wujudkan dalam kehidupan. Pelayanan yang benar-benar mampu mewujudkan pelayanan. Mungkin tidak sempurna, tapi perhatian kepada orang-orang kecil, itulah yang dituntut Tuhan. Itulah yang diinginkan Tuhan untuk dinikmati, untuk digeluti, untuk dilaksanakan orang-orang percaya. Adong do mungkin sadahal naboy siau honot tadi tonga-tonga di huriata tarlumobi di partikiano. Molo hudoko kami naking di bagasan panosohonon natakas di tongan ibagas dohok di tongan huria. Asalam tarida parbue niaka panarihonon di akka hal-hal na terpinggirkan on. Dang murabotino ni ulahonota. Alai marhite-hite pangodotonon panosoion di tongani rumah tangga di tongani gereja. Gereja harus memperhatikan orang-orang kecil. Pelayanan harus memperhatikan orang-orang kecil. Apa yang disebutkan pakobasio di tonga-tonga di huria, jangan lupakan orang-orang yang kecil dan orang-orang terpinggirkan. Udah potami doi di tonga-tonga di huria tahun. Perhatian pelayanan bukan hanya kepada orang besar, kepada orang dewasa, tapi sejak tahun 2013 sampai tahun 2025 sudah 12 tahun kami mengenal gereja ini. Odo pera di tonga-tonga di huria perhatian ni akka ama laho mendukung parheheon na posobulu. Usukun naking ngamang si purba ay doho do na posobulungon naing manuhor tanoi. Didok amang purba doho do nasida manuhor tan. Aha na boy berengot tadi siamang sotung di berek kamu pakorhoni nuaing. Alai sia sudu tapor siauku pakorhoni mereka setelah menguli berumah tangga, perhatiannya untuk gereja ini semakin besar dan bahkan tidak akan terlupakan gereja ini.
Alani songonido nang di tengah-tengah ni bagas. Ketika anak-anakmu datang amanginang ke rumah peluk. Ketika kau tua nanti pasti dia peluk. Molo di sosohokono pangajarion natakas di tonga di bagas. Nasai mabahen ransangan. Naboy si ingoton na musedung magudang ibana. Ingot ma. Dang sega, dang soadong labana. Molo di patupahuak ka na din gani. Sekali lagi, ketika anak-anakmu datang, salam peluk. Pasti dia anak yang pasti menghormati kita. Layang ko tabay do, holan SPP na itabayar, do hotak kawang sikola na ngasay. Ingot mamang, ingot mainang, dung hase ay ba na duan. Hola saya kirim tuh 500 sejuta nggak cukupi. Karena hubungan batin bukan karena uang. Hubungan batin secara psikologi karena ada sentuhan. Molo daw kana komo amang inang. Coba telepon dang boy sali sadari, sali 2 hari pe. Sentuhan-sentuhan yang seperti inilah membangun generasi penerus. Generasi yang meneruskan cita-cita bangsa dan cita-cita gereja. Kalau memang minim perhatian untuk anak-anak sekolah minggu, minim perhatian untuk remaja naposo bulung, ingat itu adalah ketertinggalan gereja untuk masa depan. Ay di dok ka naposo bulung tahun, holan naposo bulung niya haro beremon. Nasibu 2 lagi. O di bagas do. Ini untuk anak-anak kami na pasabulong di sini. Pas marahamu tikisi sekolah minggu kelas 2 ya so kelas 2 deh. Kelas 2 SD. Kami bangga buat anak-anak kami. Luar biasa apa yang mungkin gerakan-gerakan inilah pertanda pertumbuhan iman yang sangat luar biasa di gereja ini. Tidak semua mungkin mampu gereja melakukan paraheon na pasabulong. Jalaido hudoko kami di tonga-tonga niya kapangajarion namin at tuari di pemberdayaan situa. Ada masalah besar di gereja kita yaitu pertambahan kenaikan untuk bergereja. Molo di bagasan aplikasi nahubay kami dalam pemahaman gereja dan bahkan ini penelitian Universitas HKBP no mention 34% rata-rata per minggu sian jumlah di Ganupuria na adong di HKBP. Alay amang inang miris dohita adong do 10% di Medan. Adong do 20% di bawah nilai rata-rata per minggu. Dia do ubay na hudoko kami songoni. Na perjulo hudoko kami macara untuk menaikkan sian budaya na taulahod di tengah-tengah di Guria. Untuk menaikkan pertambahan kerajinan orang untuk bergereja. Harus super tim, kerjasama perhalado, kerjasama full timer, kerjasama ruas niguria. Masing-masing mempertanggungjawabkan beban dan tanggung jawab. Koinonia bertanggung jawab dalam persekutuan. Marturia bertanggung jawab dalam pemberitaan kesaksian. Diakonia bertanggung jawab di dalam pelayanan-pelayanan diakonia. Itu yang pertama. Napaduahon pastoral. Gereja yang bertumbuh. Yaitu kehadiran bergereja. Ketika gereja itu membuat satu terobosan yang disebutkan pastoral. Gereja yang memiliki pastoral pasti bertumbuh jemaatnya bergereja. Gereja yang menumbuhkan pastoral pasti mampu di dalam pertumbuhan-pertumbuhan nani halomohon di Kuriata. Jalan apa tuluhon untuk meningkatkan kehadiran bergereja. Lakukan selalu ipen-ipen parheheon dohot akka na asing pesta kegiatan-kegiatan. Adong do landasan nami amang inang madokoni.
Tabuti homma buasa sa sitong na gereja HKBP masih langgang sekarang. Lelang, ay lelang ano natin. Karena memang itu cocok dengan budaya HKBP. Ngati budi tanda HKBP dung adong karismatik, adong didok janji iman. Bahasa ni narosianan doi janji iman. Tapi lihat gereja kota, tidak ada yang mungkin bertahan apa yang disebut janji iman. Dalam mencari dana. Yang bertahan lelang karena memang cocok itu dengan budaya-budaya daripada orang Batak. Alani gereja na maju, na boy mangadu tujolo aka perkembangan, tetapi tidak lupa dengan cara-cara budaya, pendekatan-pendekatan budaya, pendekatan kultur, jalaino na di partahaton di HKBP, molotumpe di patupa kalelang. Napaduahon, ipen-ipen nga mungkin adong 10 tahun, manang na 12 tahun di Medanon. Tidak ada lagi perlombaan event-event yang mungkin merangsang kegiatan untuk hadir ke gereja. Alanido tapatupa di distrik dibuat perheheon ama di Bagasa Satauno. Amang inang tasadari may dang lupa honota molotung peta pareahi tujolo nunga artifisial nuaing, tetapi gerakan juga yaitu pendekatan-pendekatan kultur. Asaboy totong tarida gereja. Alani mauliate ma dia manami panitia, mauliate ma dia manami parhalado, mauliate ma dia kainanami di sosude nang parhalado. Dalam terobosan itu harus kami pesankan, setiap tahun jadikanlah semua parheheon untuk benar-benar menumbuhkan semangat bergereja. Iman apa duahon, napa tuluhon, diturpu kota kas, diigil, na pinaluan ni Jesus tot di nahodarido siya di bana, asarapak dohot Jesus. Alay didok diturpukon, muli maho, tujabum, pajojor ma saluhut na binahen ni debatatu mo. Molotaida sa sitong nananaing dohonon ni Jesus. Dang naso adong pajak konon ni Jesus di ibana lahodohot pamaritahono barita na uli. Alay na naing patarida honon di Jesus di Bagasa turpukon. Dang mungkin itortulu aribana pararato barita na uli. Dang jolo adong dito ngani Bagasna. Molotaida noaing tirket-tirket di turpukon. Nunga adong di ibana sa sitong na pagkaposyon di debata. Naeng maniani siya Bagas musya ibana. Di baritahon ibana kanabinain ni Jesus. Kesaksian-kesaksian itulah yang diinginkan Yesus. Dung sikop siya Bagasi. Lao may ibana doho tuduru. Laho pararaton barita nauli. Dia na naeng dohonon na di sona manginang. Kadang tidak sadar kita. Di tengah-tengah rumah kita, orang Batak mengenal rumah itulah sebagai peristirahatan yang paling damai. Nang pita dajol manuain, adong hiling-hiling, manginak di san, manginak di son. Ingot ma, rumah lah peristirahatan yang paling damai bagi kita secara khusus orang Batak. Alanido adong jabu persaktian, alanido adong jabu parpungu-punguan, alanido adong akabagas na takas, alani molo sosonang berohani jolma di Bagasna, nungay ko perlu pa ubat toroni. Molo dong ang inang akamatay sodang sonang rohana di jabu, buat kamu marubak mabek kamu ate. Songoni nang ina-ina, molo dong inang dangadong madamay di Bagasa jabuna dang sonang, buat kamu amang, rikok do pa ubat toroni. Karena apa? Pemahaman kita rumah itulah tempat persinggahan, tempat damai. Molo diuhalamu, di tonga-tonga niaka budaya. Molo adong nama masuki Bagas, gabi pangalapa gogo, gabi pangalapa pasu-pasu, gabi pangalapa lasni roha. Fungsi rumah itu nyata bagi orang Batak.
Molo tungadong pe di tungat-tungatan wae ngate ayang guau dang dope manewa dope au sotung dipikiri ho manewa do dang manewa. Sama, di situ kita tinggal, di situ kita berdiam, di situ kita mungkin beristirahat, di situlah kita pikirkan bahwa tempat yang kita diami itulah tempat kedamaian bagi kita, tempat peristirahatan. Diturpukon, dipuka dosa sitong na margite pakatindakonon ni Jesus muli mahotu bagasmu. Sadahal na boy dokono nami di siamang. Jangan kau kita semua kita di sini gabe gumo dang tuluar mamaritahon alai tinggal di tongan ibagasta. Hamya kaparhala dojo doi. Ni hubasa kalak alai di tongan ibagas rudut. Ni hubasa kalak alai anak kon ni berudut. Ni hubasa kalak alai di tongan ibagas boy dohonon hera neraka naso apala muncul tu permukaan. Akadong aku di soparhalado ingot suruhan Yesus kepada orang yang dikeluarkan roh jahat muli mahotu bagasmu bukan berarti kita melupakan apa yang menjadi tanggung jawab dasar kita. Tanggung jawab dasar ta songo parhalado amanginang bagasta ikonune keluargata ikut dengan para saurata di bagas ikonudi sude ikosikop baru pe adong semangat tuluar laho maka tidakon jalai ngotamuma kesungguhan ni napinabali ni Jesus tod dinahodar siya ni bana naing doho tibana para rato barita nauri dang nanaing sitopon ni Jesus. Tapi Yesus mau menunjukkan tujuan utama dalam pemberitaan tidak akan mungkin keluar dulu tanpa dibagas, tanpa di rumah tangga, tanpa di persekutuan kecil, tanpa di gereja kecil ima persaurat di tengah-tengah di rumah tangga. Sipulan nami ma turpukon marhite turu. Ingat apapun strata yang kita jalani dalam pendidikan tidak akan mungkin mampu mengalahkan apa yang disebut roh jahat. Hanya Yesus yang punya otoritas mengeluarkan bahkan mengusir. Bukan hanya mengusir bahkan melenyapkan iblis dari dunia ini. Alaidang dipatupa depatado pe. Di hari paruhumoni penno patupaun ni depatai. Dilenyapos sudesi budis masuk tu naroko. HP kita nunga di aha di surga. Napaduahon Yesus sangat perhatian dengan orang-orang kecil. Dung diidai pitor tergerak do rohani Yesus ati peparjolo do sasitong na to dinahodari manukum barwa oro Yesus anak dia batana punya waso. Di parohaho Yesus do parukilon ni nani rasukan ni to dinahodari. Gereja harus benar-benar tidak mengesampingkan orang-orang kecil. Gereja harus bahkan mengedepankan pelayanan-pelayanan kepada orang kecil, pelayanan-pelayanan yang terpinggirkan. Dan itulah gereja yang benar-benar diinginkan Tuhan mampu eksis dalam pelayanan-pelayanan diakonia. Raido naboido konota. Semua hidup kita harus saling menolong. Semua hidup kita harus saling membantu. Tidak ada orang yang tidak butuh bantuan. Tidak ada orang yang mungkin boleh hidup sendiri. Tapi harus kita pahami, gereja juga harus melakukan terobosan.